Badlali kaThixo. Masibenzise likaThixo. Ngifuna wazi velaphi. Ibandla umzimba. Yilapho kufuneka ibandla libe ngcwele phambi koThixo. Singcwele ngodweni. Apha egodweni. Sibe ngcwele emehlweni. Amehlo abe ngcwele ebandla. Sibe ngcwele emlonyeni. Ihambo yethu mayibe ngcwele. Ngoba kuyakubuza ukhonza kwethu ibandla. Haleluya. Xa esenza kanje. Kodwa uhlobo lomuntu wasifelayo. Lithi izwi lenkosi. uYesu wayezazi uzobethelelwa. Qala sifundise lenkosi before ngithethe. Qala sifundise lenkosi. Lasisa behlabeni waKhaZulu cela umhlabeni. First Corinthians chapter 1 verse 18. Now Matthew 27 verse 50 to 54. WaKhaZulu ngenxa yami. Ungayiqondisisi wami ngoba uyiqhelile. Singayimameli bazalwane. Come on class. Tadi class yezulu yenjenje. Tadi class yezulu yenjenje. Tadi uhlabeni waKhaZulu. Ithi ngenxa yami. Wasifanya umfundo wasekhaya uzosibuya. Oh Jesus. Chapter is number 1. Yes. Verse 18. Verse 18. uKristu ungamandla nobulumko bukaThixo. Yeah. Kaloku udaba lokufa kukaKristu emnqamlezweni akunene libubudenge kwabatshabalalayo. Kodwa kuthi thina basindiswayo lungamandla kaThixo. Kaluphinde khona lebekhwetha abantwana bebheke. Kaluphinde. Verse 18. Verse 18. Kaloku udaba lokufa kukaKristu emnqamlezweni. Yeah. akunene libubudenge kwabatshabalalayo. Yes. Kodwa kuthi thina basindiswayo lungamandla kaThixo. And we are Matthew chapter 27. We are 50 to 54. Matthew chapter 27, verse 52. 50. Verse 50. Yes. Uyasuke wakhala bakhona ngezwi elikhulu. Yeah. Wawunikela umphefumulo wakhe.
Lasuka ke lakrazuka kubini ikhuselo legumbi elingcwele endlwini kaThixo. Ukususela phezulu kuyezantsi. Umhlaba wanyikima. Namawa acandeka. Namangcwaba avuleka. Bathi nabantu abaninzi bakaThixo babefile bavuka. Baza baphuma emangcwabeni emva kokuvuka kukaYesu ekufeni. Bangena kuso isixeko esingcwele babonakala kubantu abaninzi. Nkosi sikelela babizwi lakho egameni lenkosi Yesu. Amen. Bangcwele apha sino Yesu ethizwi lenkosi uThixo wamnikela ukuze thina sisindiswe. Amen. Simbona uYesu eGetsemane. Ithizwi lenkosi wayeyazi into okokuba uzobethelelwa emnqamlezweni. iGetsemane yindawo yokudlulisa izinto, yindawo yokuthandaza. Ithi iBhayibhile kwakubuhlungu emoyeni wakhe eyazi kukhona uhlobo lwabantu olungazi kumfuna. Amen. Ithi wayethandaza, ethandaza kunjalo kwaya kubuhlungu. Unabantu abahamba naye basuke banale ngoba bakwazi umelana nale mfazwe ikhoyo esibhakabhakeni. Khona imfazwe esihamba nayo. Uthandaze kakhulu, ube buhlungu. Haleluya. Uthi xa ithetha nabo uthi selisondele ilixha lokuba unyana womntu abethelelwe emnqamlezweni. Uyayiva. Yabona xa uhamba noKristu unezinto ezivayo. Bafika bamthatha. Abemthatha ndithatha uYesu uba singadlala kulo mntu owenziwa le nto. Ithi iBhayibhile babemtsikela bazihluthe iingubo zakhe. Ithi iBhayibhile babedlala ngaye. Yonke le nto yayisenziwa kwakuzama usindiswa mna nawe. Badlali kaThixo, isizathu sokuhlangana kungenxa kaYesu osekuhambanweni. Bamthatha uYesu. Bahamba naye, badlala ngaye, wasilwa ngoPilato. Ithi iBhayibhile wayengumntu enguThixo. Kwakunyanzelekile edlule phaa uYesu iinjongo zakhe ukuzala mna nawe. Ithizwi lenkosi bamenzela isiphambano. Ithe laa ndawo umnqamlezo obubudenge babathabalalayo. Kodwa thina sisindisiweyo lingamandla kaThixo, amandla kaThixo lasiwabona apha esenzeka ayibonandla mntu namandla kaThixo. Mamela libubudenge kwabenyisono, libubudenge kwabaqubutha kwizithixo, libubudenge
Israel! Lihamansa! Katipo! Siyangena! Naphongangela khona! The power of the cross! Mamela! Bahamba noJesu! Should you read to me? Umkani wakho umkani uyacicelwa indoda yaseKalvari bahlala phansi benza meeting kwathiwa izanehami khawuze nembane thetha ithulzi na Estima sobre Carolina. Essa vez compadre. Uma sete na bucha. Confia na porra. Essa na bucha. Se não queres compadre. Cuidota. Essa calvada. Você se pode. Kapara kati. Ungameli Yesu baze bayiqhubelelo yabo apha kole khona kwimiphefumlo yakhe injongo wangixelela ukuthi kuba wena uzobethelela ngoba ndinikela ngawo singavuma ukunikela ngoqobo lwethu kunzima ukunikela ngeqobo lwethu simkhonze kakuhle uThixo thina sobabili Nana wasifika yesa sesifuna ngalo thina enkonzweni nanawe thina sobabili afuna senze lento senze ethandwa sithi nanawe ngenza lento ithandwa thina yinele ukhona umuntu owabhatalayo Where's the tape measure? Measures? Oh, yes. Who's this permanent thing on it? The time I told you. That's a shot of the yes. Oh, Cliva. My friends are found on this. Little tank. What a trouble. Little man. What is this way? Amezo kanye bezivisi yemali ezethisi yemandla noma hey abisani evangeli uyesu uyaphila imihla yonke ibandla liyagcwala leli kuzowaphuzithibe iyethisi ngikukuthela wabathabala nayo Uthixo izimali zisheshile amantombazane azokwanda ngenxa yamandla esiphambano ebrother bazokwanda ngenxa yamandla esiphambano abantwana bazokwanda ngenxa yamandla esiphambano abantwana bazokwanda ngenxa yamandla esiphambano ngikukuthenge kubathabalalayo sinesazi sinekosi sinamandla kaThixo amantombazane azosuka lapha nalapha esikhundla likaKristu azawuhogola
profeto. Mamela ishoba lakho liyakwazi ukuzonda kanye ukusonda zakuthixo. Liyakwazi ukuzonda kanye ukusondeleleni. Liyakwazi ukuzonda kanye ukuvula iminyango yo-enemies. Hayibo, phuma ucikelwe, phuma unyaliswe, phuma uphumane nazo. Bayasondeza kulabo unamandla. The power of the cross. Thandayo manje yakuthi xa uqamba khona ngafuniyo ujike uyajonga isiphambano. Ithi iBhayibhile ngexesha uYesu Jesus was
ungazazi uThixo. Xa ungazazi ngomntu. Wayatshona phi? Ekhona. Haleluya pha. Umatthew chapter 54. Apha ndibhalele khona. Chapter 27 verse 50. Let's fly mama sisi. uYesu ke wakhala kwakhona. Mamela. Into yokukhala ivumelekile. Uzophuma isumqhubele. Kanye. Haha. Ngezwi elikhulu. Ngezwi elikhulu. Wawunikela umphefumulo wakhe. Wamnikela umphefumulo wakhe. Enye ithi uqale wathi gqityiwe. Mamela. Jonga. Sonke isimo sakho gqityiwe. Emveni koba Jonga. Uye wayencake ngxaki. Singadlala kanjani endleleni? Umntu yakukwazi ukudlela endaweni kaYesu. Ithi iBhayibhile wayenca emveni koba athi ugqityiwe. UThixo ngokwakhe walidabula ikhuselo laphezulu. Ithi zeNkosi sasiyakwazi ukudiyela thina. Sasiyela ngabapristi. Laphela xesha ladabuka ikhuselo laphezulu. Masingeneni madivayina mahle. Ngenani ekhuseleni. Ngena. Nivulekile. Into zethu zazishiyene. Kwakuthi mandifuna ukusebenza noqala kwipristi. Akuthi nto bendiyagula noqala kwipristi. Xa funeka ndithethelele noqala kwipristi. Lalidabukile ikhuselo laphezulu. Andiyakufika ngena nawe ngena. Umnyango sowukhona. Ngena. Iinto zakho zibona kuhle. Kuzali ukhala ubona nje. Awufani msebenzi. Ngiyathanda apha. Haleluya. Umane ngitshonile. Haleluya. Mamela ukudala ufuna umsebenzi awutholi. Udala uthanda siba ikhaya lakho okanye umzi wakho ube nawo awutholi. Kudala mama ufundisi uthi udika uba ngobhuti abekho serious abawutholi. Ngathi ngenye imini kukhona ufanele ufuna ukuzenzile xa udabulele kuhle. Okay. Haleluya. Amen. Haleluya. Sikubisho umuthanda ungathandi. Ayo choice. Uba xa uhlutha kule nyanga usikhuphe ngoba uma wenzela abakho awenzeli bona. Wenzela uba ikhuselo ladabuka. Ukuze ndikwazi ukungena ndithixo. Ufunga. Nivule ikhuselo. Nithetha ngalokho. Jonga nali phako. Jonga. Natsela. Kwikhemikhali asikhupha kuzo. Apha kumatshi. Athi matshi ebantu. Ndamabhulotho sibhedlela. Yathi kanti uzawufaka uzawubhubha ngenye imini. Yabe ngqondo nyanyami sethi ngicela imithandazo ebandleni kodwa nami ngiyazi. Ngicibile. Delibela amandla siphamba. Uzawuphela amenge
manje angifuna mntwathi ngabantu yami Ayona.